Phung kaham jotono no. Tini haino hai Sanjana no twi kok thaisa thani sanani bagwi ma phaiphio kha, bagwi yachak kha. Hai phano Sanjana sori belai khe barijakmani bagwi bini properly bo borok je hospital ni borok je treatment khainani ba bongni je guideline abono follow khaimaya wng tongkha. Hwnkhe horo khaito bini sak rok belai kheno kosto manjago bo. Daily mane hopung chirigwi kabo, bohok sajago, bohok bo ek side phano phulo, phun phuligo. Hwnkhe ani moton kono kwrwijak kha chwngbo. Ba bini ama babu to kwrwi kheno kwrwi kha, tam khaina khaya. Bini o bemar no twi daily no hopung sapung ma thulaiya borok. Hwnkhe abo to borok tini phaigra sinai Agartala o. 10ta ni flight o kanai borok, hwnkhe sarigo 3ta rok sokphaiyano airport o. Hwnkhe lukurok nok joto khanai mankha na, bukhuk Sanjana ni bini mama ni khuktwi ta hwnwi saka. Bukhuk Sanjana ni rugi je barwi no tongo, barwi no tongo, oboni bagwi tabuk nogo phaisinai ba phaikha. Hwnkhe nogo phaikha hwnkhe bukhuk Sanjana tama bahai wngno no comment khe sai mano, bo bahai wngno. Ani hisabo hwnkhe bukhuk Sanjana birat tukha, borok mwnwi khanani. Doctor rok bo phariliya, lukurok bo phariliya, lukurok to birat bono khairok jagwi chaitokha, saijo khailaikha, chubachu khailaikha. Hwnkhe bono je borok mwnwi khainani thangkha hwnkhe mwtai rok simi se tong sio, aro to sai manliya. Ang sakang kaisa video rojak, chini borokni bisingo khe kisa chala bwrwi naithok masang nukha ba ang bono hamjakha, bo ano hamjakliya hwnkhe bo mokol naichomya bare mokol bai naiwi manya wngo hinwi ang video rojak. Hinkhe aro tangwi twi chagwi nukhung mairang chasaka hinkhe bo chini borok mokol bai nai rwngya. Nwng lekha pora khaiwi lekha pora malaha hinkhe bo nai rwngya, obo hai wngo chini borok hinwi ang samani. Joto tongya, chini borok bisingo baksa baksa obo hai tongo do. Bwrwi naithok rok, chala naithok rok no hamjagwi maya khai bo nai rwngya wngo. Hinkhe obo hai rok dei wng tongkha chini bukhuk Sanjana ba hinwi ang kaisa video rojak. Bini obo cancer, cancer hinmani. Doctor rok to rugi romwi maya hwnkhe cancer hinwi sago. Hinwi ang kaisa video rojak do. Ang kebo no chaya hamya samani ya. Hinkhe ang main wngkha ang bukhuk Sanjana no ang kaisa kok sanani thangkha hwnkhe ba phala sing sing khe wngjakmani bo bahai bini je ok, ok bisingo je bodala bo phuli obo ma rongo hinwi tak bini mamani khuktwi bo khanakha ok bodala torse toro torse toro phulio hinwi. Tei obono se ang kisa kirijago ba obono twi se ang kokma sago. Yakung rubun mani obo to saimanya. Bini okni o bodala no se ang sago. Hinkhe cancer hinkhe obo hai ogo bodala wngba dui. Wnggalak, obo to cancer to ogo bodala wngya, abo sai mano jotono. Je okni bodala obo no ma hino ang ai tang lang thung, ang kono chaya hamya bo saya ba khainani bo muchukya. Kokno ma samani je bukhuk Sanjana ni je ok bisini je bodala, obo kaisa chwk nwng ang nono kosol ano kosol borok mwnwi sorokni nojor rok dei nokha abo saimanya. Nojor mane mokol chaya bai naiwi khaijakmani rok dei nokha abo se saimanya ang, obo se kaisa ang birat uanajago. Oboni baino ang ma sago, bukhuk Sanjana no borok mwnwi sor khaina thangkha hwnkhe mwtai se sisio hinwi. Hwnkhe kok khai aswkno, bukhuk Sanjana no je nogo toi phaikha ba phaisinai hinwi samani bini mamani khuktwi. Hwnkhe chini maya gwnang lukurokno chubachu khainai takhuk Pohor bai takhuk Bishal kisa bwkhago mane dukhu nangmani hai wng thangkha. Chwng poilani simi bono loge roi tongo, chwngno kisa phone khai phung kisa sakon tilai. chakhamung hinwi bo kisa bwkhago dukhu nangjakmani hai khe kok saka, khanai naidi takhuk Pohor bai takhuk Bishal ta saka. Sanja kaham jotono. Tei chwng tini hinkhe chini kuya Hasina no Guwahati ni tubulai phaimani. Chwng Diboni chini flight, hinkhe chwng nogo se habya kho. Oro logio tongo kuya Bishal, chwng kwnwino, hinkhe borok khe thangkha, chwng nogo se habya kho. Hinkhe aguli kisa chwng samung nangwi bathakmani. Hinkhe abono kaisa kok khwnaui achomsa belai khe tamjani hai ma tongkha. Chini kuya Sanjanani khobor ta. Tamo sanai achomsa khwnaui bo nogo phaina hwnwi khwnaui belai khe tamjani hai ma tongkha. Hinkhe chwngno bo bini guardian rok kunu sahorma kwrwi. Hinkhe phungo da wngkha mo kaisa. Video rok mani phungo no. Kaisa bini mama update rohorkha WhatsApp tei, hinkhe nai naijakya ta. Update khe update hwnwi tongo. Amo hai phainani, amo hai rok kok ya na hwnwi tongo ta, update khe update hwnwi tongo ang. Update rikha ba sakha hwnwi tongmani ta. Hinkhe bui call khaio, bui call khai se sai mano, Sanjana treatment khailiya nogo phai tongo hwnwi. Hinkhe khwnaui tamjani hai ma tongkha. Hinkhe tam sanai, ang khe uanai se thangkha. Actually, chwng kisisa lai janani dorkar, bo video khai rohorkha, thikno wngkha. Chwng kisisa janani dorkar, tang khe chwng to noni first to last obdik tao phano chwng nono chuba khwi tongo. Jara noni update swngnai rok onek call bo khaio chwngno, boni update bahai hwnwi. Hinkhe chwng bok bai kwrwngnani khub chaitokha. Bini babuno call khaikha bar bar, romya, hinkhe tai bini mano bo call khaio. Busy phano wngwi mano o jora rogo, khe hai phano kebo update rwnai kwrwi. Hinkhe tabuk miya sario chwng bini babu bai kisa kok sakha, hinkhe bo sao, chwng tamrok khaima chano, chwng kisa budi rwdi sao. Hinkhe chini dada bai kok salai kha. Aphuru bo to sai man bwle call khai. Aphuru phano chwngno sana dorkar borok, chwng nogo phaisinai hinwi sananai nangmani ta na. Hinkhe mane kunu saya, hotar khe ani video, ang nijeni video se naiya, borok update rwdi hinkhe ang video o post khai rwkha. Olo comment nainai, comment nainai mane tamo nogo phaisinai phu. Kwbangma buibo call khaikha, nogo phaisinai hinwi swngo. Olo khe teisa repeat video nainai malai nogo phaisinai phu, hinkhe uanai thangkha ta. Hinkhe chwng phaiton bongni bwsa ba phaiton haya de ba. Hai phano chwngno to kisa inform khlaina nangmani, call khlai sakai. Pai thangkha mo. Chwngbo teisa chajak khamo ta hinkhe abo call khaya, at kaisa phaikhe ba tamjani haya de ba chwngno, chwng puilani simi aswk chubai tongo, borokno aswk support khlai tongo, hinkhe chwngno at least kaisa call khai phano saka hinkhe abono lukurok aswk chuba laimani treatment khaiton hwnwi. Hinkhe tabuk hinkhe hotat chase phailaio hinkhe lukurok bo to kha tamjani hai wngjaknai hai de ba. Abo to. Aswk kosto khai bazar sadai chuba laikha chini sikla sikli. Hinkhe bini last to treatment chemo rina tongmani. Hinkhe chemo bo rilaiya borok, biyang biyang kubuni ayurvedic rogo admission rok khlaikha, bhorti rok khlaikha hwnwi chwng update nukha. Hinkhe 20,000 rok da hwnkha mo per day. Dino abo hai rok. Hinkhe abo to bisi tongliya borok. Koyek din se tong sina bwle bhorti khai. Amo hai rok ta. Hinkhe amo hai rok wngkhai mane chwngbo tamjani aswk samung khlaimani tamjani hai ma tongo ta, chwngno se mane call khai phano saya, hinkhe belai khe tamjani bwkha tamjani hai ma tongo ta, haya de ba aswk puilani simi chwng chuba laimani. Hinkhe at least kaisa call khai phano to sakai chakhamung hai ma tongo ta. Hinkhe lukurokno khanai mankha na, chini takhuk Pohor bai takhuk Bishal ta saka, kisa bwkhago dukhu nangjakmani hai wng thangkha, chwngno call phone kiya khaiwi satilai hinwi ma saka bo khanai mankha na. Tinini video aswkno, channel o kwtal phaimani ba hinkhe ba like, subscribe, share khaidi. Hambai jotono.